Pase imaj la. Njhani hi va komba all tshama bakeni la. So fantastic khomelelo hi va komba ku loko ku ri ke na vona va na timovha leta ti 4x4 hina hi hava. Look at you. Fantastic. Mateka kwalano. Va xeweti. Oh, namxeweta. Another energy ya wena man. I Pastor Nxavo. Wo ni endla swa ku u ta twala kahle. Wo ni rhanga ni teka loyiwani. Ni rhanga ni teka loyi. Foni ya hina yi na problem. Yi kota ku ngeta volume loko hi ri a ni swi Facebook or i phone no yini. Ya. Mara yi kota ku ngheni kahle loko yi rhange hi endla wo hi teka munhu njhe. Look at you, vona se hi fana kahle njhani wena na wena. Wo hi twa ku lava va nga requesta va jahile ku vula. A mi jahile ku vula swin'wana? Ku na munhu la? Hi Chavi. Hello? Hi Chavi. Ya. Mpfukina. Hi ngo vona, hi la ku sungula nongonoko hi lovo mi hatle mi requesta hi ku mi famba mi ri na hungu ra nkoka. Ya, na mahungu ya nkoka swinene Chavi. Tanani na mona. Ni kombela ku xota Pastor Nxavo ku sungula. Okay, rhangani hi vona mara va ta mi xota kahle, va ta mi xota xifumu kahle ku nga ri khale. Va xeweteni. He Pastor. Ae. Mpfukina. Le kona minjhani? Hi pfukile. Ma ni tiva musi? I hambi hi vonana ni nga ka ni nga mi tivi. Va tihlamulela henhla. Hi Nxavo. Ah, na vona i Boti Mahlori. Hi swo sweswo. Ya, na mi tiva, ni nga mi vona ni a ni i xikepisani. Xikepisani xa yini Nxavo ka? Lexi mi ngombala nhlokweni. Oh, no, hi xona Nxavo. Oh, va tirha ka Eh? Se Uber yi famba njhani? Ha, yi famba kahle, ni busy na yona, u yi voni? Oh, mi ta requesta mi ri n'wexe. Ha, hi voni Nxavo, ni stope swilo hinkwaswo ni ku ni lava ku vona wena namuntlha. Oh, ha, na mi ta requesta mi ni tele. No problem, ni ta va ni ri kona ku tela mfana wa mina. No, sharp hi Nxavo. Fantastic. Hi cancel na ndo hosi. Eh? A ni ku hi cancel. Inkomu, bye bye. Inkomu, bye bye. Fantastic. Se mo se hi sungula xewetani vanhu van'wini hi lava mi rindzeli. Ma swi tiva ku mi celebrity. Ni swi tiva kahle ngopfu se ni ta xeweta swilo leswikulu ku nga vafundhisi lavakulu. Yeah. Ta xeweta na leswitsongo ku nga valandzeri. Se loyi a nga tshama laha i Pastor Nxavo wa loyi mi n'wi tivaku. Mi nga suli i mukhuhlwani. Ma tiva na. Hetisani mhaka ya n'wina. A ni lava ku mi xeweta hi verse leyi ngo Geneza 1 verse 5. Yi ngo Xikwembu xi thye ku vonakala xi ku enhlekani, vunyama wona wu ku i vusiku. Kutani ku va madyambu, ku tlhela ku va mixo, Ri va siku ro sungula ku va hi kote ku va hi kote ku va ka Facebook va live namuntlha e siku ro sungula. A hi swi tiveni ku ri e siku ro sungula vanhu va Xikwembu. Se a mi to ma tekateka. A hi buleni mina na n'wina mufundhisi, ni teke xifaniso xa n'wina ni xi vekela laha ni navetisa ku ni ta va ni ri na n'wina. Ivi ni twa vanhu vo tala va ku a tlhelele exikolweni waloye, u tshike xikolo, u endla swinini, n'wana waloye this, n'wana waloye that. Na mina a na ri na issue nyana ya vo vanhu. A mi ri na, mi tiva na issue. Mi tiva na issue. Loko lexi xi hlamarisaka, va byeriwa ku ri famba ma lava ti-piece job, va tsandzeka mara va ku mina ni ya dyondza xikolo. Mina phela mina loko no dyondza xikolo ni ta tlhela ni ya university ni ya dyondzela vufundhisi bya mina. A ni nge beburiwi i ri na nyiko. No hi fanele tlhela ya swi dyondzela. Se mina hi ku na ha ri langutelana primary school a ndzi za ni khoma na grade 7 yaleyo. Na ha ri ku hi caceni ku se ni le ka 4. Mi le ka 4? Grade 2, 2. Mi le ka 2 grade 4 ni vula swona. Mi le ku tirheni mufundhisi, mi le ku tirheni mufundhisi, mi le ku tirheni mufundhisi. A ni voni ti-comments ta vanhu va ku ha no a tlhelele exikolweni, ni kombe mi va byela hi n'wexe sweswi hi nomu wa n'wina ku exikolweni mi kona and a mi le kusuhi no tshika xikolo and ku hava mi tsundzuxa ku mi tshika xikolo hambiloko ku ri ku ri na nyiko yikulukumba ndzeni ka n'wina. Loko swi ve tano ane. Vona na vo va nga va tsandzekini ku dyondza mara grade 12 va ri hava. Mara va lava mina na vona ku ri ni dyondza xikolo. Sweswi mara ho ni mi byela xo karhi ne. Vona ni vona sweswi va lava mina ni dyondza xikolo. Loko ni ri ku dyondzeni, va vona vana vo feyila. 1, 2, 3 va feyila. Va tsakisi ku hlekelela n'wana mhani. 1, 2, 3 a va va tsarisi na ti-homework. Va ta zamelela n'wana mhani. Va tsala 1, 2, 3 va feyila. Hi ku mhana waloye, mhani waloye a nga na khena n'wana. I ku because mara Pastor Nxavo ve le xikolweni langutela primary school. I tsandzeka no lava ntirho i ta dyisa n'wana wa wena kwalano. Kumbe ku n'wi humesa n'wi yisa a Giyani. Mhaka leyi mara u ri Pastor Nxavo yini? U ri u nga dyondzi xikolo. Mi le ka 2 ne? Yeah. Kambe mi velekiwe lembe rini mufundhisi wa mina? Mina at 14. 2014. 14 January. Hi ti 14 ta January. Yeah, 2013. Oh, 2013. Yeah. Okay, no, mi le ku yilweni mufundhisi. Mina loko ni ri na malembe lama mi nga na mona, a ni nge se fika ka 2. Swi lama ri ni ta kwama u nga tirhi kahle. Ya, hi marito man'wana ni ringesa ku vula n'wina ne, mi le ku tirheni kahle. Mi le ku tirheni kahle ngopfu mufundhisi, ene ni la ku moyozela ku ya nani mahlweni mi swi njhani leswi mi nga ku nweni? Swi nandziha njhani? Ya, so mufundhisi wa mina, vanhu vo tala va tivutisa ku why mi va mufundhisi ma ha ri xihlangi. Na mina na tivutisa why mufundhisi ma ha ri xihlangi. Ene mi sungule khale, mina malembe mangani sweswi Mina vanhu? nyiko ni tekele ka mufundhisi lowu ngo yena Major Spice Zozo. Major Spice i wo ngo nyika ntoto kahle kahle, hambi Xikwembu xona xi kha xi nyika hi le sayiti na vo Major Spice va kha va nyika xem. Se ni ta rhandza ku khensa ku ze ni ku xeweta switulu leswikulu. Ni xeweta vona va Major Spice kwale va nga kona ane. Se even then, ni xeweta na valandzeri hambi lava ngo a ni dyondzi xikolo. Nyiko leyiwani yi ni teke ka Major Spice. Amen. Even then ni kula ni va ta. Na mina ni ri nyiko ya mehe a yi emahlweni na yona. Kahle kahle a yi. Yeah, fantastic. Ni ri na loko hayi kahle kahle hambi to khalabyisa ku yini. Hambi vo ni longa ni ya thavhele mi longo ni ka 100 rand yo xava black ntsena mina ni vuya kaya. Mi nga ti xaveli n'wina. Mina ni nga ti xaveli, mi ni to nwa cold drink, 1, 2, 3 cold drink. Vutisa lava nga chayisana na swo swa misava leyi, va ta ku byela hi xin'we. Ma va tiva Doctor Thomas Chauke Xinyori? Oh, Doctor Thomas Chauke Xinyori. Ma va tiva? No tiva xinyori xinyori. Okay, xinyori ma va tiva. Sorry. So xinyori ma va tiva xinyori. No tiva tinghoma ta vona. Mo tiva tinghoma ta vona mi se hlangana vona. Va na nghoma yi ngo loko munhu a nyikiwile u nyikiwile, xinyata u n'wi bela mandla. Hi ku nyika u nge yi teki. Va vula leswi nga na mara mata i yena ne. A ni swi tivi mfundhisi. Loko ku ri nyiko mi hi vangaku tanani mi ta teka mahala. Hambileswi mo ka ni a ni dyondzi xikolo mo ta mi ta teka mahala nyiko yaleyo. Mina ni nga mi xaviseli nyiko hi ku na mina Xikwembu xi yi xaviselanga. Mi va mi hanyo xem. Mfundhisi ingaku mhaka liya ya ku mi tshiki xikolo yi mi vavi ngopfu na mi vona ku a ma ha tlheli a hi hundzeni ka yona. Ni kombela lava vabyaka va khumba xikirini mi va khongelela lava nga ku tweni lava nga boha hi swifula lava nga hlangana na ti-problem to hambanahambana no lava mi no lava va khoma xikirini sweswi lava nga kona hi ku Xikwembu ve ri a xi na distance a xi na nchumu no lava lwa ni nga twaku onge u na ti-problem kumbe u ya ka interview oh futhi mi ta swi vulavulela hi n'wexe ni nga mi vulavuleli nwana teka nsipi ya 1 R&R yaleyo. Okay, so ivi mi va thuxa. A ni tivi ku moya wa n'wina wo ri mi xava va ta khumba screen sweswi. Oh, hallelujah, amen. Se Bibele ka Xikwembu yi ri a hi khomeni swikeremi kwalano. N'wina mi vabyaku mi tikeriwaku mi lavaku mintirho na mina ntirho na nyika. N'wina mi vabyaku mi tsandzeka ku yima, mi fambaka hi tinhonga, mi fambaka hi xivilwani. Yeah, mi tlakusa rito va kota. A hi tsepeni mahlo, a hi tsepeni mahlo. Hi khongela na lava vabyaku, lava tikeriwaku, lava ngo hava mintirho. Mi sungule ku khongela person tsepeni kumbe mahata. Oh, mahlaya mi ta byela. Ku fana na n'wina mi ngo a ni dyondzi xikolo. Swi mbavile leswiya. Yeah. A ni se swi mbavile. A hi tsepeni mahlo hi khongela. Yeah. Enkopo wa Xikwembu xa matimba Nazareta, n'winyi wa misava na khongela Xikwembu ku fana na vona lava nga a ni dyondzi xikolo, lava khongerisa Xikwembu va swi tshika sweswo, na lava fambaka hi xivilwani na va khongerisa va hola Xikwembu, na lava vabyaka lava tikeriwaka na va veka eka wena Xikwembu, na va veka etipikweni ta wena Xikwembu, in the might of Jesus. Lepradosi kadapashi. Ni rhumela ndzilo lowu ta ku yela tilweni. Father God, your Holy Spirit. Hallelujah, amen. Oh, fantastic, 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 fantastic. Oh, a ku na risimu ra xizalwana mi nga hi tlangela ku rona ri va background because se ku ni tele matimba ndhawu leyi. Khensa swinene. Vanhu va comment screen no pfumela ku loko va nga swi tekeli hansi va kha va pfuneka mara mhaka leya xikolo yi nga mi kwatisi ngopfu liya. Yi nga mi kwatisi ngopfu se va swi twini ku a mi se tshika xikolo. Hayi kova loko va kha va ku leswiwani dyondza xikolo khale va kha va swi vula swa a no swi tshika na manager va ri ku swi lweni ivi then va swi tshika sweswi va vuye tin'wanyana. Na mina loko ni ri boti Majula ni ta va kupa ngopfu. Yeah, okay. A hi twananeni mfundhisi wa mina vanhu va langusaka va ri na ku minyaja ku nga va a ku na ro holanyana a ku na ku nga ku ri na muti kumbe munhu mi nga tshama mi n'wi horisa lwa mi ngo loyi ni n'wi pfuna loko a ku nga ri mina i nga fikangi laha nga kona. Ngo tshama no n'wi horisa ni tshama ni horisa mukhegula un'wanyana. Yeah, mu famba yi timeni. A famba hi nhonga loko ni horisa mukhegula loyi. Yena a famba hi nhonga na kwala baba n'wandzo hi ku horisa mukhegula na yena. Loyi a ngo lo tlhaveliwa mahlanganisi. Kahle kahle hi mhaka yo karhi no yo karhi. A ni ngo porofeta no n'wi byela. Na mina mahlanganisi ni nga tlhaveriweni. Yini mahlanganisi mfundhisi mi tshemaka na mina? Mahlanganisi. Ma vona loko ku ri i pfimbini so a ni ku pfimba. Kuma ku ri va teka xirhezani va rhanga va khongela nyana. Va tsemelela nyana va banyana swilayenana. Loko ngati leyi huma yo ntima voko ra ri kha ri va heta va teka munyu va ku tota kwalaya. Swi vuriwa mahlanganisi sweswo. So mi horise mukhegula loyi a ri na yini? A ngo tlhaveliwa mahlanganisi. Na loyi mukhegula loyi a famba hi nhonga. A ri loko a kha famba hi nhonga Lava ka vona va rhangile phela. Loko va fika kuta loko va fika entomeni, loko lowo mukhegula a fika exivaleni, kuta loko a fika exivaleni xa tihomu kusuhani nyana, kute a fika a wa. Kute loko a fika a wa, no fika ni va tlhandleka mavoko. Sweswi va famba hi milenge ya vona. Sweswi va famba, no, a hi beni mavoko, he no kombela n'we mi swi kotaka, a hi beni mavoko. Mfundhisi Nxavo va horisi mfundhisi mukhegulu loyi a nga wa a tsandzeka ku famba, sweswi namuntlha u famba hi milenge ya yena. Mara swi ni tsundzuxa leswi, na swi twa ku mi ri mi huma ka mfundhisi, kambe mi ri mfundhisi mani? Major Space. Major Space. Eya, i mfundhisi nkulukumba. Mara i ncini xi nga ni la ku mi ri ntsanani so na ndhawu hosi? Mi ku na yi teka calling leyi ya vufundhisi, na byi teka vufundhisi hambi mi ri ntsanani. I ncini xi nga ni la ku mi swi twa ku no mi ta swi kota ku va mufundhisi mi ri xihlangi mi ri tani? Kahle kahle ku tsakela ka Xikwembu, kahle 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 a no khomelela ka Xikwembu. Ni ze ni kota ku yi kota ku yi khoma nyiko leyiwani. Ni nga yi teki, ni nga yi hosi ka vanghana. Ku fana na vanghana va swi lava ku ri khongeleli, mara ni ri mi nga tlangi hi rito ra Xikwembu vanhu. Loko because loko mi tlanga hi rito ra Xikwembu na mina ni ta ni layini, ni ta ni lave ku tlanga hi rito ra Xikwembu. Or ni ta ni lave ku ndla yini, ku tlanga hi Xikwembu. Se a ni nga swi lavi ku ri ni huwa hi Xikwembu. Mfundhisi, tanihi mupfumeri, ku na vuvabyi bya HIV AIDS lebyi vo nga byi tshunguleki. N'wina ma pfumela ku hi ku khongela swi nga koteka ku munhu la vabyaka AIDS a hola? Kumbe mi nga tsundzuxa yini vanhu lava nga tikhomiki kahle loko ku ri ke ni a mi nge swi koti sweswo? Nga lava ka va nga tikhomeki kahle. Ni nga va kota mina ku fana na le van'wanyana va lava ku khongeleriwa ku ri va hola mukhuhlwani. Hi ku fana na lava ti-AIDS ni ta swi kota. Mara ne vo lava vo profita, ha swo tala ho. N'we mi nge swi koti. Mi powerful mfundhisi. A mi powerful. Mfundhisi mi ri ku na leswi mi nga ta ka mi nga swi koti. Phela loko mi ku Mara i yina ne? Wa vona, na ha ri ntsongo ni ku koti ku horisa AIDS. Mara loko no kula ne, power a ne yi nge suki a ka kahle kahle matimba ya Xikwembu ma suka ka vuntsongwana bya wena ku ya fika ka laha i kulaka kona. Ku fana na loko ni ku ri ni nge koti ku hlula mphikizano wa xidlodlo xa vunghwazi. A hi swona? Ya. Mfundhisi, mata sweswi ni lava ku ndla yini? Ni lava ku pfulela vanhu lava nga na ti-problem, na vanhu lava lavaka ku bula na n'wina, na vanhu lava lavaka ku mi vutisa swivutiso, mo yisa nyana hansi. Ni lava ku pfulela vanhu lava nga na ti-problem, vanhu lava lavaka ku bula na n'wina, vanhu lava lavaka ku mi vutisa swivutiso. Ni lava ku va pfulela, ni lava ku va pfulela sweswi ku va nghena mi vulavula na vona. Vanhu lava nga ta nghena laha mi nga fani na lava tolo, i vanhu vo hanya ne? I vanhu vo hanya, mi nga ze mi chuha, i vanhu vo hanya straight ve le makaya ya vona. So va vo hi to va vona foyinini ku fana na mina na n'wina. So ni kombela ku mi va pfuna lava nga ta lava ku pfuniwa, and I'm not need a scratch. You are not what? Need a scratch. You not need a scratch. Yeah. Loko swa fana loko va vonaka kwala screenini, va scratcha scratcha so va nga vona kahle. Se hayi. Mi vula yini ku I not need the scratch? Ni ra ni lavi ku scratcha scratcha. Hu a mi lavi, mi lava munhu a vonaka kahle, a va clear. Yeah, leswi hi ni vonakisaka swona. Leswi hina hi vonakisaka swona. Yeah. Okay, se n'wi ve le xinyamini mi le nghozini namuntlha. Na n'wi vo nghena mi kha mi nga vonaki kahle mi le nghozini namuntlha. Because mfundhisi a va lavi scratch, va lava munhu a nghena a kha a vonaka kahle ku munhu hi loyiwani u helelini. Vona u le xinyamini. Se mi n'wi pfuna njhani loyi? Ahee, minjhani? Ahee, ka Chavi. A ni mboni. Ve ra va mi voni mfundhisi? A ku na Yana ni layiteni, a ni mboni. A ku na gezi la ni nga kona. A ku na gezi. O, zama plan ku va na gezi. O, hi endla nyana. Hi ta endla ka, hi ta endla ka n'we. Hi ta endla eka n'we. A hi na Eh? La ku ku vutisa, A vo va vutisa, ri hi to swi teka ku hi le ka radio ke. A ni mi ta ka radio vanhu mi kha mi nga va voni. Vutisani hi. A ni la ta vutisa Xavo ku na le xikolweni va meme va yena ve ri pastor kumbe ve ri Xavo na? Oh, why se swi mo ku Xavo? Yini? Swi lavisa sweswo no. Mi ri yini? Mi swi lavisa sweswo a ni wehe ntsongo na. Ni ntsongo. Eh. Swi lava va hlonipha na vafundhisi ta hina ka n'wina. Okay, ve ri ta hindza ka n'wina swi ri na vafundhisi mi la mi believer i vafundhisi loko va mi hindza hi malembe. A yi va mfundhisi vakulu ke lexi. Mara vo hindza kereke hinkwayo na? Xivutiso xa mfundhisi va hindza kereke hinkwayo na? Tintangha ta hetile Sunday school. Xivutiso xa mfundhisi i ku mfundhisi wa n'wina va hindza kereke hinkwayo hi malembe na? Va ya a va hindzi hinkwavo mara heyi vakulu swa xavo hinkwavo na mfundhisi ku ze va mi hindza kwalani ni kombela ku va pfuna ni moya wu va talelini va nge he koti ku vulavula na n'wina sweswi na va vona va ze va endla leswi na va tiva mo heta ka van'wani cancel xivutiso xa n'wina xi ri kahle sesi. Yeah, fantastic. Okay, mi nga kwati ngopfu mfundhisi ne, mi nga kwati ngopfu. Smileni mi na swi twa ku moya wu va mu taleleni mara a wu controleki. Got shit. Awe. Hey Tara, how's it but? Sharp train pastor. Ah, terrace. Ya man mfundhisi. Mfundhisi ni heta ku biwa mavhiki lama nga hela lama. A ni tivi maybe mi nga ma swi kota ku profeta kumbe mi kota ku khongelela ku munhu a va kahle na. It's either mi nga kota ku n'wi profeta ku i bihi va mani kumbe mi ni khongelela i ni ri hola. But me, I'm not a prophet, I'm a pastor. A ni vula ku so a ni ri ni vutisa ka swimbirhi ka pastor na. Oh, a ni fanele ni vula kahle ku ri pastor Nxavo, a ni va hinkwavo va ri pastor Nxavo. Ti-video ta mina hinkwato va ri pastor Nxavo. Na loko ni vula ni ri eme pastor Nxavo, a ni se tshama ni ku ni muprofeta pastor Nxavo. Mativa na. Mativa na. Se mfundhisi mara okay, va lava ku pfuniwa boti va vabya, mi nga pfuna ku va khongelela ku va hola. Khomani screen xa n'wina. Ve ri khomani screen xa n'wina. Hambi to pfala ka hi swi mara a ni lami vona tino mfundhisi ni kota ku vonana na tino ku ri mi khongelela yini swa ndla mi nga swi tivi ku ri ri endzeni kumbe ri la mahlweni na. Na tino. Tumbeli ngopfu wena. Ah, moya ka dokodela matino mina. Ni khongerisa vahori. Hi leswi a ni ku a swi lavi leswiya ma swi vonile. A va vona kahle. I nga tsipa mali. Ve ri tsipa. Enkopo wa Xikwembu xa matimba Zarate nga misava in the mind of Jesus namsekhwezwa. Ngithumela mlilo leyi taku hi letluleni. Father God your Holy Spirit in the mind of Jesus. Va khumbe hosi. Leswi pfalekeke swa pfuleka. La xi pfalaka kona xa ha to pfula. La xi ngo pfalelaka xi to pfula sweswi. Right now ku ta ndzilo hi vito ra Jesu. Ku ta ndzilo lowu sukaka etilweni. Father God the Holy Spirit. Amen. Amen, Pastor. Amen. Amen, Pastor. Loko mi nga swi khumbi ku va nga ni bina kambe mara it's fine na swi twisa ku leswi mi nga swi twisa swo ku hawa swi tshamisekile. Na n'we mbiwa mi kha mi ya kwihi? Leswi va ku va swi lavi. Ah no, i network. A hi vona. I network. Network wa yi karhi yi khoma kahle. Ah, hi mani hi le ya mina hi le tihotela. Okay. No, me making noise, keep quiet. Very marasa. Miyela. Nanda No, ni mfundhisi. A ni ta tsakela ku na hi mugqivela lowu ya lowu hi ya ka wona a hi ri hi na function nyana laha endzeni ka Pitori. A no hleketela ku maybe mi nga fika mi hi teka hi xikhongelo. Mara a kwini? La Pitori la, mi tshame ya Pitori. Mani? A Pitori. Mina ni tshame la Pitori. Mi tshame mi ya Pitori na? A Pitori walowo hambi Thembisa ndzi tshama ni ye. Okay, a ni hleketa ku nkarhi wun'wani loko mi nga ri busy mi fundhisa ni swi tivi kumbe xihundzi liya n'wi yimise ku yima loko mi nga ri busy a mi tota mi ta hi katekisa hi Mugqivela. Yeah, Mugqivela I'm available. Oh. Raba. A ku mavoko mhaka leyi serious CMC ma yi vona mara. Yeah. Vona mfundhisi. Ni kombela mi va refilela. That side, yes. Vona nandza hosi mi nga yi ngopfu hala as much as ku nandziha kona talelani ngopfu hala mi kota ku vonaka. Ya se ve ri va mi lava Pitori hi Mugqivela. A ni hleketa ni ta vulavula na n'wina hi swona na mina ni nga tsaka ku mi va kona. Hambi mo ni tele fila machina I'm available. As I'm going mon. Nkarhi CMC va ta mi byela ku ri mi fika nkarhi muni mfundhisi. Lava nga ta hi 67. No, mi ta mi nyika swa minkarhi and everything ku mi ta. Yeah, hambi movha mi veka hambi movha mi xave na transport ta mi tela. No, mfundhisi no ta swi lunghisa leswaku na problem ni khense ni xikhongelo ni khense matimba ya Xikwembu na titwa na me ku tinunga ku ri le ku phekekeni. Swi nga le. Ka ri na van'wana. Bye bye. Ka ri na layini. Musa mi tata ngopfu na. Sharp CMC. Hey, tada. Sharp. Sharp. Okay, mfundhisi leswi a swi tshikele mina. Vonani mfundhisi, ya yi tekeni. Ha yi tekeni. Yi kahle ngopfu ya yi healthy. Mfundhisi, xin'wana xa xivutiso lexi ni nga na xona loko na ha teka n'wana mina nsati kumbe minhu wa ntombi leyi mi yi tsakelaka ku loko yo va nsati wa n'wina mi ta va mi ri kahle. Hlamulelani henhla. A na nsati. A mi na nsati. So lero loko ku tshuka ngheni wa n'wansati loyi a ngo o ha munhu hi nga mi zamela. Yeah, mara I os. I chicken la. No one wa byala. No mtwi mara leswi n'wina mi swi nwa kambe okay hi nga tikhumbi ta. I chicken la. Hey, leswi a mi swi vula leswi. Minjhani? Hello. Kunjani? Minjhani, Pastor? Kona. Mina hi pfukini. Hi lava ku khongeleriwa. Mi ya khongeleriwa. Mi ta ni hoxela mali muni? Mi n'wi mi ta hakerisi. Mi na mali muni? Mara mi ta hakerisi la. Berene. Mi lava mali muni? La 1000. Hi? Kasi ma hakerisa loko mi khongele munhu. Oh. Sesi, loko mi nga lavi ku pfuniwa vulavuleni sweswi. Mhaka i yina ne? Swi vula n'wi ma amukela n'we. Swi vula n'wi ma amukela loko mi ya kerekeni ne. A mi nyikeli mo tlhela mi tlhela na xo mo amukela. Powerful. Bibele yi ri ku kateke voko leri nyikeleke ku tlula leri amukeleke. Yi yiseni mahlweni verse yaleyo. Yi yiseni mahlweni nga ku swa va lahlekela vo tala. Oh, vona tsutsuma. Va tsutsumile. Correct. Va chave ku pfuniwa. Va chave ku pfuniwa. Okay, munhu eka van'wana. A ma ha ku kateke voko leri nyikeleke ku tlula leri amukeleke. Lero vanhu loko va lava ku kateka va fanele va lava va ofara va ta kateka. Ni mina kereke ya n'wina mfundhisi kumbe mahara hansi ka un'wana mfundhisi. I don't have a church. Xi ni rhandza Xinghezi. Wa vanhu va ku hambi exikolweni mara. Madlaya. Ni kombela mi repeat nhlamulo liya. Mina kereke ya n'wina mfundhisi. I nhlamulo liya. I don't have a church. Mi nghena kwini mfundhisi wa mina? Ni nghena ka AJ. Mi le ka Sunday school, mi le ku bava, mi le ka yini? Mi kumeka mi ri yini? Mi kumeka ni ri pastor. Mara kahle kahle no va miyeni ka kereke liya. Mara ni pastor kwalaya. Mi pastor, mi hleketa ku sungula rini kereke ya n'wina mfundhisi? Ni na ntshembo lowu, ni swi vula kusuka mbilwini ya mina. Ni na ntshembo lowu mo sungula kereke ya n'wina. I June. Yeah, July. Ku sukela June swa ni lamba na kereke ya n'wina, leswi mi vulaka swona. Kusukela June lewa. La loko kusukela ka June lewa ku va ku ri na xitandi. July. Ta swi vona swa switena. Ma swi ta ku xitandi xo xaviwa mfundhisi. Ni swi tiva kahle ngopfu mara Ene xitandi xa durha. Na swi tiva mara Xikwembu xi ta ndla ndlela. Ya. Okay. Loko ha ha teka vanhu lan'wani because network yi le ku hi bayiziseni for sure i timhaka ta load shedding. I ncini hungu leri mi ngo mi lava ku tsundzuxa vantshwa va namuntlha, hungu leri nga mbilwini ya n'wina mi lavaka ku tsundzuxa vanhu? Ro fana na mfundhisi leri mi twaku onge vantshwa va fanele va ri kuma. Vantshwa va ta kuma ro fana na hungu. Verse ke i nga ku n'we lowu no hungu mi twa ni vulavula hi swa ka radio. A ni n'wi vulavula ka makomba kuhle. Ni vulavula hi message lowu mi ngo loko vo mi nyika vantshwa. Ta va pfulela ka mi nga rivali leswi a ni nga mi byela swo mi vonakela hala. N'we mi nga na tibhayibele ne vulanga ka Varhoma 12:21 yi ri u nga tshuki u hluriwa hi leswo biha, wena hlula leswo biha hi leswinene. Mi khata kwalano. Khateka kwala. Kerekeni ya ngo yi nge hlweli ku huma. Amlehisi mfundhisi. Amlehisi mfundhisi. Ni ta mi pfulela ka ndhawu yin'wanyana. Yinkulu. Petro wo sungula. 5:7. 7-5. Yi ri rhulani ku karhateka ka n'wina eka xona hikuva xi ti karhatela n'wina. Ya, mo hi twa lapha. A hi vo mhani minjhani? Hi pfukile, hi vulavula na mfundhisi. Mbalala na hani wa Dzuneko. A hi n'wi tivi Dzuneko mara ritsi hi to swi teka ku wa tiveka. Mi ri yini hani wa Dzuneko? Hayi, hina hi lava ku khensisa pastor, a va yi mahlweni va hi chumayela. Pastor mi kumeka kwihi? Kumeka kwala ka Mavoza. Akwini? Ka C. Oh, se loko munhu a la ta mi kuma fonini mi kuma ka nambara yini? Vutisa mbuti chairman wa le kona. Oro phela mina a ni Hello. Vulavulela henhla ku na swa timali. Ni fambi ni ri nexe, famba na manager. Kurhula siweya. I mani manager ya n'wina? Na kana kurhula siweya. Oh. Manager kambe is Roman. Okay, hayi yena ni mahlweni pastor. Movha la u ta mi nyika tinambara ta vona leti mi nga ta va kuma ka manager. I nga ku i buti wa vona manager ya vona yi ri yini manager 07 076 076 96 96 811 811 05 811 05. Fantastic. Okay, hayi na khensa tinambara ta n'wina pastor. Yeah, a ta mi ta manager. Ni vula to tetiya ta manager. A ni hi kwihi nga ta mi kuma kona? Oho. Before va famba vona loko va langusa mi va tsakile. Sorry. La ku mi langusa mhana mi va tsakela ku mi nga va teka va mamfundhisi. Ni va khata. Yeah. Kumbe Mr. Maponyani kwala. Hayi wena ni. Hayi pastor. Ni ano man avele ku mutsakeleni lan'wana. Mi to hoxa swa timali le loko ka room mi va mi katekeni. Inkomu. Hayi. Pastor va nge tsakeli mina kumbe va nga tsakela Dzuneko ku nga n'wana buku. Kumbe mi nga tsakeli Dzuneko. Mu kombelani ku vo Dzuneko. Swona pastor. Mi ta ndla ni hi vakhegula n'we. Mo va vona Dzuneko. Dzuneko tlele. I like a great one. I like a grade 4. Yeah. Hayi, boesh. Ngomlaka grade man. Boesh. Ngomloko eshe. Ngomlaka 4 ka grade 4. Mloko eshe. Se hayi ngomamechelana Dzuneko hi kunkwene mleka grade 4. Se mi ta va mukhegula ka n'wina. Mr. Makwanyana va ko va kona. Vele question ne. Ah, mara ka 4 mohesh. Ni ngo rhanga ni ku ile No hexa njhani? Hayi. Amta. Ah, se na n'wi mo hexa sweswo. Bye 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 oh bye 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 bye. Very inkomu. Hi khenseni man. Bye bye. Tinambara hi letiya loko mi fika mi va lava ne. Hayi ni tikumile Mr. Cha. Hlayiseka na hambi yini wa n'wina Dzuneko. Ku nghena un'wana loyi mungu njhani loyi? Mfundhisi loyi u njhani loyi? Bye bye. Ah, a mi n'wi tsakeli. Hey, bye bye. Wu hele nkarhi wa n'wina. Wun'wanyana. Wena loyi wa delela. Swo yini sweswo? A hi fambeni, a hi fambeni, a hi fambeni. Ya, ve ri ni misusa na ndhawu hosi. Mhaka wa n'wana loyi wa delela. Mi nga ni yimiseli tintiho ta n'we ta nkombo mina. Inkomu man, ve ri ni mutshutshi. Luya hi mani? A hi ye Duneko. Kombela ni vo Duneko mfundhisi. A yena Nduneko luya. A nge la. Duneko Duneko tlele. Loyi i Musa loyi. A va hi humeli. Ve ri mo va vona Musa. Musa hi loyi Musa va lexi njhani mfundhisi? A n'wanuna. Oh, i mfana luya. Mara A yona emahlweni. Wa hambi ku n'we mi teketa ti 1 hours. Bye bye. Sure. Inko, ko. Chikeni un'wana mfundhisi. Mfundhisi a ni tsakela ku mi kuma sati. Swa tsakisa loko mi ri mfundhisi mi ri na sati. Swi endla ku loko mi ya khongelela vavasati kumbe va mhani van'wani va ku va vabya swi mi olovela ku mi famba na sati wa n'wina va nga twi mi va ku ndleni timhaka ta vugangu. Ma ni twisisa? Mfundhisi. A ni ku ma ni twisisa leyi ni yi vulaka na? Yini? Loko mi ri na sati swi mi pfuna ku loko mi ya khongelela vanhu va xisati vanhu va nga twi ingaku mo ya ku ndleni ka timhaka ta vugangu. Malembe ya mhama se fikelela ku teka nsati. Ah, mara wa ma fikelele mfundhisi ku ri ke ni ku teka nsati a mi se fikelela mfundhisi. Teka nsati. Wa n'we ma fikelele ku ri va mi kha mi kota ku endla leswi. A hi yona Xikwembu loko a mi kha mi sweswi swa fana a mi ta mi ri thavhele mi kha mi dedeleka na yona kwale swi ya fana. Ni mtweni. A mo ni teka un'wana. Mina favorite verse leyi mi ngo ma yi rhandza verse leyi ku hlaya yona loko mi yi pfula. Ya, siku ndzi nga ta huwelela ka wena. I vula a mi byeli mina, byelani lava vanhu. A va humelele mina. Va mi voni, vonani vanhu lava 3.3 sweswi. Byelani vona ku verse leyi 3.3 swi vula ku i 3300 wa vanhu va nga ku mi voneni. All right. Bibele leyiwa yi ri siku ndzi nga ta huwelela eka wena. Siku ndzi nga ta huwelela eka wena. Valala va mina va ta tlhelela endzhaku swa Bibele. Valala va mina va ta tlhelela endzhaku. Hikuva ndza swi tiva ku ri u na mina. Hikuva ndza swi tiva ku ri u na mina. Bibele ya Xikwembu yi ri. Bibele ya Xikwembu yi ri. Wa ni mi byela ku ri mi nga yi mi ya kombela ti-favor ka vanhu. Mi nga yi mi ya kombela ti-favor eka vanhu. Hikuva Xikwembu xi approve xa Bibele. Xikwembu xi approve hlaya Bibele. Hikuva pain leyi wena i yi twaka mina a ni yi twi. Hlaya Bibele. Hikuva pain leyi wena u yi twaka mina a ni yi twi. Ku vaviseka ka wena n'wana mhani mina ni ku twi. Hambi ku tikeriwa ka wena mina ni ku twi. Ku tikeriwa ka wena na kha na vula ni ku twi. Ku vaviseka ka wena ni ku twi. Ku hela moya ka wena ni ku twi. Nkosi wa ka n'wina ni wu twi. Ku ri wa tikela ni swi twi. Hambi swin'wanimana ni swi twi. Ku ri wena vatswari va wena va fambe va ku siya hinkwavo. A ni swi twi swi pain-a sweswo. Hlaya Bibele. Ah, mfundhisi mi vulavula leswi leyi a ni nge he koti ku mi encenyeta. Ah, la ni nge he koti ku mi encenyeta mfundhisi. La ni nge he koti ku mi encenyeta mara va mi twini. A mi swi twi se message a ku ri yini loko mi ku. Ku za ni ku. rhulani ku karhateka ka n'wina. Hlaya Bibele. Kuze mi ku rhulani ku karhateka ka vona. Eka Xikwembu, hlaya Bibele. Ah, mfundhisi se banani mi ri one, hey, ni le ku lahlekeni. Rhulani ku karhateka ka n'wina eka xona, hikuva xi ti karhatela n'wina. Kuze loko pain leyi n'wina mi yi twaku, a ni yi twi. Mi vulavuleni laha na mi twa. Ku vaviseka a ni ku twi. Ku twa hi wena n'wana mhani. I ta mi kha yi cinisa nenge, i ku ni twa ku vava. Mara i ku Ntoto wa Xikwembu. Ntoto wa Xikwembu. Yi ri Bibele ya Xikwembu a ku ri na n'wanuna ntsongo ku nga mani ku nga Davhida. A ya ku voneni ka nyimpi ya buti wa yena na mani na Goliath. Ku ri na Mfelesta phela. Loko a kha a ya ku voneni ka nyimpi ya yena ya buti wa yena. Wa ni mi byela hlaya Bibele. A mfundhisi nga ku mi rivele se laha mi ngo hlaya Bibele. Wa ni mi byela yi ri Bibele Xikwembu. Kutani ku na laha a ni twa na ku na laha lowu Davhida a kha a famba na buti wa yena. Davhida phela a va n'wi barise mpahla ya tinsimbi. Loko a ku i zamanyana ku tlangisa milenge swi tsandza, a zamanyana ku tlangisa milenge swi tsandza. Kuta a ku na hluvula mpahla leyi. Swa ntika. Swa ntika. Kute a teka yini nhonga ya yena a hlawula swiribyana swa ntlhanu. 5. Yeah. Yeah. Loko a hlawula swiribyana swa ntlhanu a chela enkhwameni wa yena. Loko a ya le ku voneni ka nyimpi, va ni mi byela ku ri Davhida hetelela a dlaye mani Goliath. A nga dlaya Goliath, Goliath a nga dlayiwangi Goliath. Dlayiwa Filista. Ivi Davhida a tlhela a teka yini banga ra mani ra Mfilista. A tlhela a hetisa nhloko a ba hikuva because i teke yini xiribyana lexiya xa xipelupelu. Va ri i xiraramachi. A na ha swi koti kahle. Mara i swona i xiramachi. Ani loko a hoxa ni xi fika xi ba goma. Awa. A tlhela a teka yini banga ra yena a tsema. Se dyondzo yini ka mhaka leyi? Dyondzo ku yingisela. Mi ta hakela ku fana na n'wina mo a ni dyondzi xikolo. Right now ni mi byela ku ri leswi ni ngo mi hlayela swona no hlaya ku pima. Ni mi byela ku ri leswi ni ngo mi hlayela swona a swi ngheni la, swi nga humi. Loko swi nghena swi ya hume hala. Swo la hi twananaka. Ku ze mu nga dyondzi xikolo. A hi tlheleleni ka a hi yimeleni chumayela nyimpi ya n'wina na buti Majoli mi lwela yini hi ku a mi chayisana. Mina buti Majoli a yi holovi. Mina no mi nga no hoxi ka mhaka buti Majoli twanani before mi hlekelela. Mina ka mhaka buti Majoli mi nga no hoxi. Buti Majoli i vakulu ngopfu ka mina. Hambi va maponyana vantsongo ka buti Majoli. Sweswi ane. Sweswi ane. Kombela mi ni humesa ka mhaka buti Majoli. Buti Majoli vakulu xe. Hambi mina n'witsongo ka buti Majoli 9 years i ntsongo ka buti Majoli. Sweswi. Va mi 9 years? Yeah, mina na 9 years. Vakulu. Va nga na 12 years. 20, 200 years. Mara me ka mhaka buti Majoli. Nga ni nghenisi. Mukhalabye munhu luya. Mara ku na video leyi kombiwaka kha mi lava va khongelela va ku hey, ta ku napa. Ya khale na yi tiva. No, lava yona video leyi ya khale mi ve mi rivalelana kusuka laha. Oh! Hi holovile namuntlha mundzuku wa xona xi phinda. Swiyimo swi va ku hayi hayi mivutisi. Hayi ku ri yi holovile. I mundzuku wa xona. Oh, a yi holovangi nchumu. Mi tshamela hansi yi timiyela. Mi tinwela byala. Tanihi vafundhisi hi nga swi kota swa tibele. All right, keep quiet, keep quiet. Yeah. Before we talk, you raise up your Munhu a vulavula u ndla njhani? You raise up your hands before you talk. Kombela ku teka vaseketeri va n'wina va tele. Ni kombela ku teka vaseketeri va n'wina va tele swinene, va tele lava tsakelaka ku nghena. He mi ndli kahle laha mi nge ti hameni na boti va Njoli. He va nga swi pfuka va swi hlamula mundzuku lavaya va ku xatelela. Se laha phela mina ne swilo swo ka swi nga yangi hi kona. A mi ngheni. A ni teni na swona. Eish, ni mutweni. Mi vulavule mfundhisi lahaya. Ni le ku tekeni ka vaseketeri. Loko ku ri a wu lava ku tshama na mina ni suka. Ni kombela mi swi vula hi ti-capital letters. Loko ku ri a wu lava ku tshama na mina. Suka. Kumbe ku va nhlokomhaka ya namuntlha. A hi swi vuleni swin'we. Loko ku ri a wu lava ku tshama na mina, suka. Hey! What a powerful message. A ni wena loko hi ri ndzeni ka kereke ya Xikwembu hi fanele hi tlhavetela foni eZimbabwe xi na le ndzeni ka yindlu ya Xikwembu. Loko ku ri a wu lava ku tshama na mina, suka. Vulavula na boti la. Avuxeni. Avuxeni. Va keep quiet. Hayi, va fa va helele hi data ku fana na hina hi nga ta hi khata sweswi. Teka leyiwani. Mfundhisi mina nsati. A swi hoxeke ngopfu. Mi ri mfundhisi mi ri hasati. Swi rhongo swilo sweswo. Then huma ka timhaka ta vavasati. Na n'wina humaka la mi kha mi mi nge teki kwala. Ah, sorry mfundhisi. A wu vuya lapho. Kumbe van'wana. Ah, titanga ta n'wina mfundhisi. Titanga ta n'wina mfundhisi. Ku fana ta la ngheni mhani manganyi. Hi leti. Hi leti titanga ta n'wina mfundhisi mi titwa njhani? Hi lama ma grade 4. Avuxeni hinkwenu. Yeah. A mi japa swin'we ka ti-jumping castle lava. Minjhani? Hi pfukile. Leti ti fana na n'we leti. Ni ma grade ma va n'wina swi nga ku. Hi le ya grade 7. A ma mi tlula mfundhisi. Mi le ka grade 7. Yeah. Loyi le ka 4, weyi le ka 5. Na grade 7, loyi na grade 3. 7 yaleyo wa yi tsala ximoyeni. A wu yi tsali ximoyeni. A ni yi tsali mfundhisi. Yi yimise ku yini nkombo loko yi tsala moyeni? Mina mani kwalano? Ix, ni na sesi wa mina. Hala, mi nga hi hlamba tintiho. Sesi wa n'wina, sesi wa n'wina, sesi wa n'wina, sesi. Hikuva va tshama kule, a hi ta landza vona. Huma va tsakela. Mi sungula ku mi tsakela munhu vanhu. Ah, no. Mfundhisi, ma swi tiva mi mzalwane wa distance a hi nchumu. Loko mi va tsakela, mi ri yini hi mhaka leyiwani? A mi na leswi mi twaku hi nga pfuna hi swona? Hembe. Hayi, kha mi tsakela sesi lavaya. Mi nga endli sweswo mfundhisi. Hi ta mi pfuna, hi ta mi pfuna hi laha na laha. A hi vulavula na sesi Nambara. Va ta ku nyika nambara. A va vheli va yi tisa. Kasi va lava vavasati nga a wu kahle na nde. Xave hi humesi. Hayi, tisa mhaka leyi. Tinambara Okay, ta tikhumba. ta June. Mi landza rini ti-report ta June hinkwenu katsana na ndhawu hosi? Friday. Mi landza report na n'we. A va hi byelangi. A va mi byelanga. Hey, mi nga yi mfundhisi. Leswo landza report mi nga byelwanga hi ku feyila, hi ku feyila. No, a ku na mathicara ma nga chavi no tsa ku fail ka report ya mfundhisi. Yeah. Okay, cancel vana va mhani. Cancel titanga ta mfundhisi. Cancel ne. Ma grade 29. Ma grade 29. Fantastic. Cancel va mi nghenile. Mi khomela mhani Manganyi mi ku ma tiva na swi swa kona. Tata ayi vana lava exi ni va no va vutisa ku ve le kwini tikweni. Heyi mfundhisi se mi lava vavasati n'wini mi ta wa. Vavasati va wisa mi ta wa ku wa loko mi lava ku landzelela vavasati mfundhisi no mi tshika. Leswi mi kha mi ku endla. Hi loyi un'wana n'wansati a ni kha ni ku yini? Nkomo ku teka swo teka swo ndzi swi landzela swa ti. Ah, no, okay, hi lava van'wana. Hello mfundhisi, wa n'wansati hi loyi mfundhisi wa tsutsuma tsutsuma wa doja doja. Yi! Swi loyi mi ngo sungula na swo vasati to suka. A ni twa va ku hi lowu n'wansati. Mi pfukile mfundhisi? Ni kona. Eh, ma pfumi hi khongelela phela. Yini? Mi hi khongelela phela, hi khoma screen. Khome screen Mi ho. vabya yini? Mi vabya yini? A hi vabyi, ho la ku khongeleriwa ntsena. Swo la mi la ku tlanga rito ra Xikwembu. A hi tlangi hi rito ra Xikwembu, munhu wa khongela hambi a nga vabyi. Loko ku ri mi twa mukhuhlwani landza swikwava va swimbirhi swinharhu. Mi chela ka mati yo hisa. Mi swi tshika swi vupfa, mi swi veka ka mati yo hisa mi swi tsemelela mi swi chela kwalaho. Mi swi tshika nyana nkarhi wo leha nyana. Swi vupfa. Loko swi vupfa, Ntomi loko ku mi ri kahle. Mi to va mundzuku mi pfuka mi kha mu he. Hi le tanga n'we mfundhisi. Xivotani moya ntanga. A mi tisange yini sweswi? Ah, mfundhisi. Ah, ka mi hi chingena tlhelo na. Ah. Okay. Hey ntanga mfundhisi kunjani? A mi pfuki njhani? Eh, xi pfukile. Xeweta mfundhisi. Avuxeni mfundhisi. Ahee. Njhani? Ko. Na mukhuhlwani. Oh. Ni na nhloko. Oh. Rhandza swikwavava. Loko yi la swikwavava. Eh? Loko yi la swikwavava. You confuse me. You confuse him. I nga twi swimbirhi hi nkarhi wun'we. Na swi twa, mara mi swa ka mi swa humelesi na swi twa. Okay, khoma screen va khongela khongela leyi. Just in case va ta kota ku vona ku matimba ma ha ri kona. A khome screen. Khoma screen. Inkomu va Xikwembu xa matimba Nazareta n'winyi wa misava, n'winyi wa misava na khongela hi vito ra matimba ra Yesu, Father God and Holy Spirit, in the mind of Jesus. Fire in the name of Jesus. Amen. Amma xi na nga nchumu xo a hola mara laya mfundhisi. Ah, Mugodi chave as nga ku mageganyana xikarhi. A xikongomelo xa n'wi xi na tisa maringo. Amma xi na na a hola, a mi fami yo hola mukhuhlwana, a mi nghenisanga na rito mukhuhlwana. Oh, famba mi ya lwa rugby mi ta swi vona. Mi ta hola. Okay, let me see. Okay, sorry. It's okay. It's okay. Bye bye. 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 Teka van'wana. Mfundhisi, ku na yindlu leyi mi khongelelaka yona ya le kaya? Vete ni nga rivali mhaka leyi. Ku na yindlu leyi mi ngo leyi ni khongelelaka yona hi kona ni pfulaka vanhu kona. Yindlu leyi ya na pfulela mara i ku yi xota swo karhi. Xota yini? Anointing. Sorry, Sorry. Network ya famba. Sorry mfundhisi, yi vuyeni network. Xota yini yindlu leyi? Xota mandlazi me le dining room, xota na nyangwa wa le dining room, xota na nyangwa wa le sitting wa le kitchen. Even then xota na mafasiteri me le a garage. Ku na garage? Garage yi xaviwa yi endliwa hi vanhu lava lavaka ku va na movha mfundhisi, kumbe lava nga na timovha. Se hi ndlela yin'wana me ni nge xa movha. A ni vulangi. A ni vulangi. Ni tirhi garage. Me ni ta tirha mali khomanda va ta va ni xave movha va na layisense swikolo swo. Okay, tinambara ta n'wi va ti vona lava nga ta tsakela ku mi pfuna a yini mahlweni va ta fona va ta ey sesi lowu saseke njhani loko mo luza loyi mfundhisi mi vhene mi hlongola la. A swi antswi ni ta vhe ni ya ka na tlela. Ya loyi lowu mo ni kuma na mina pfumela ve bo chavi network yi nga ku famba. A mi ni twangi la aya a ni ku na load shedding na ku se pfa yi pa wu. Oh, ta vekela Wi-Fi. Wi-Fi. Pastor, kunjhani? Ni kombe ku khongeleriwa hi lava mintirho. Miyela ku ta huma mintirho, miyela. A hi tsipe mahlo. A mi rhula ku karhateka ka n'wina eka xona ma swo fana ma tlhe a hi tsipeni mahlo. A hi tsipeni mahlo. Eka wa Xikwembu xa matimba zona ta ku misava. Mi khongerisa ntirho hi vito ra matimba ra Yesu. Father God, your Holy Spirit. Wa fika ntirho. Na khongela. In the might of Jesus Christ. Amen. Amen. Maswo leswi a ni swi vula lava vete va kumbe ntirho mi swi mentionini ku a va kumi ntirho ma lava vo vabya ntirho lowu kumini vito ra Yesu. Na n'we sesi la. Pastor, ntirho na tshemba swa ku ni ta wu kuma. Mara swo lava mi khomelela ka Xikwembu. Muhaxi yimanyana. Ni ta Pastor, nkombela after this nkombela account ya n'wina ku mi blessa nyana. Wa mi nga teka 100 rand mara ma pfulela khadi. Ni lava yona 100 rand ma mi deserve 100 rand Pastor. Ni ta mi sendela yona sweswi ya xikhafuthini mundzuku. A mi se pfala musi. Hi pfale Friday hina hi salele namuntlha wa vungayi wa vunharhu hi salele 2 days hi pfala. Se ni lava ku mi sendela yona i 100 rand mi ta kota ku dya xikolweni. 0 0 7 6 9 9 what 9 1 9 6 8 9 6 8 1 1. I ta Capitec leyi Pastor. I Capitec ina na hi tsala hansi. Hi lava account. Pastor, account number ya ka Capitec kumbe nambara. Ami mi tsarini. Yo ina Capitec. Mi tsarini na. Ni tsarini lewa. Eya. Ni tsarini. Pastor yana mahlweni na ntirho wa Xikwembu. Pastor, ni kombela mi hlamusela verse liya ya hlula leswo biha hi leswinene into details. Oh, va ri Pastor ni xavile vutisa ku ri mi tekiwile na A hi se tekiwa. Ene mina na swi ku mali. Okay, a va hlamusela verse yihi? Pastor, n'wina mi ri yini loko Chava a vula leswi ya n'we mi ri yini? A hi ntangha ya n'wina mi nga vuli sweswo. Loko boti Chava va vula leswiya. Loko boti Chave, hayi. Loko boti Chave. N'wi mi ri yini Pastor? Mi ri yini hi swona? Mina ri yini? Mi ri yini hi swona? Ma hi blessa na. I vusiwana mhani ya nga hlekela. Pastor, Pastor njhani? Oh, vona va lupasaka mina. Ay, A vona va ni lupasaka loko kwenya va ri vona va Pastor, loko mi hlasisa 100 rand yi nge he Hambi leswi mi ngo basana misisi ya yi na Pastor, Pastor, sweswi mi chuza ka Pastor, mi chuza mani ka mina na loyi. Hinkwenu ha mi lava hina n'we mi chuza mani. Mi nga ti endli ti-slay queen to. Hi ti endla ti-slay queen hi leri nge te yini Pastor, hi ri mi chuza mani. A hi ti-slay queen I'm not need a girlfriend. Okay, mina mi lava ke. Va mi need ke. Na mina mi lava. Yeah. A ni ta hamba ni mi tota na Ah, vaseline Mavose Madele. Mavose Madele. A ni ta mi tota vaseline mina le xikandzeni hi ku ni vona mi kha mi helela la. A ni tshami mi vhe mi Pastor movha mi ti chuzela mina ta mi hlekisa vanhu hi ta Yini? I ta mi poyila vanhu hi movha mi ti chuzela mina nambara mi tirhisa yolewa mi na WhatsApp. Ya na yo WhatsApp. Oh, Vana okay. va n'wina ni Ta mi text mi nga after- tshami mi kha mi pfula WhatsApp liya. Ta block right now. Hi mhaka hi nga se za hi mi texta no mi texta ka pastor. Okay. Hi nga se mi texta no mi texta se mi lava ku hi Shut blockela up, yini. close your mouth. Before we talk to you, raise up your hands. Ka n'wi ku sasekile. Pastor mi kombela before hi suka mi hlamusela verse leyo swilo leswo biha hi leswinene into details kahle yi le hanyana ya ni katekisa. Oh, a yi lehangi yi helela kwalaya. Mo va khotela yona mi Ni kombela mi yi hlamusela yona. Interpreter. Ta va ri. Mara va tshembisa ku Bibele. Hayi, a ni vuli ku va na interpreter, ni vula ku mi yi hlamusela nyana nkarhi ya le mpfuleni. Mi yi hlamusela. Oh, leyi yi ri swo biha swi nga kahle kahle wena le lwana na swona hi matimba ya hosi. Swona phela swi ta tsandzeka ka matimba ya Xikwembu. Wena i fanele lwa na swona hi matimba ya Xikwembu. Kuze ni wena hlule leswo biha hi leswinene, leswinene swa ka Xikwembu. Hi tshama kwihi van'we? Hi tshama Giyani. A n'wini? A ri singa view ma ku tiva? Van'we a ndzi nga ku mi tshama kwala ka va sis Dayina. I ma sis Dayina. A viti leyo actor Kasi ku na yini kwala ndzeni ka mali? Ya, it's good, hi kona. Hi tshama na vo i next door ya le ka hina. Wemba. A ni hembi lexi, ni nga va huwelela na sweswi. Va landzeni right now. Right now, right here. Right now, right here. Right now, right here. Ni komba ku mi vutisa swin'wana. Ni ta va vitana before ni ya va vitana pastor, ni komba ku mi vutisa swin'wana. Ask. Tiya leyi mi yi nwaka yi nge mi leswi n'wana vusiku. Ve ri leswi tiya leyi mi nwaka. Phema hi koka hi. I nga naveli swilo swo ka swi nga swo ka swi nga ku nyiki. Qondanangi na wena. A swi qondanangi na wena. Ah, mi ri file kangani vo chava nge se ri file. Mara ka a mi swi lavi ku ni mi vitana ku hi n'wi daddy. Swa Pastor Chavi. Imagine ni ku baby. Pastor Chavi, ni ta hamba ni daddy. Ni ta ku baby, ni ku baby a hi pfuki hi khongela. Nonsense. Jerry. You mad woman. All right. Evidence. Mi senda mali la. Baba, mi senda loko mo ka mi nga yi senda ni mi nga mi tela ka dayina n'wina. Mi xeweta na Xikwembu xi nga hi ba, hina ha chava ku boha Xikwembu. Ni ta n'wi xeweta. Hinkwavo na vo Khensani ni ta va xeweta. I Khensani vo mana mina. I love you, baby. Bye bye. I'm not your boyfriend. Va mi Mfundhisi. Khensa matimba lama mi nga na mona. I'm tired. Of what? Of talks. Teka van'wana mfundhisi. Mi le ku pfuneni ka moya ya vanhu vo tala mfundhisi laniwani. Vo van'wanyana phela hi nga ha kha hi va vuyelela. Hayi, a hi vuyeleli munhu laha kwalo hi nga ta n'wi vuyelela. Kwalo hi nga ta n'wi vuyelela. Mfundhisi, why mi nga ta mbali suti kha mi swi ta ku mi ta ku chumayeleni ene suti na swi ta mina yona? Oh, xaveleni yena. Yo, sorry mfundhisi. Ah no, mi right mi ri so. Mi right mi ri so loko ku ri swi ta boha ku hi xava yintshwa. Ni kumbe mhamba mi tisa sweswi. Ya, mi right mi ri so. Why as nga ku loko mi lava ku endla xilo Mi fane mi titlanga mi. Ah, mfundhisi, hey, mali ya kala swilo swi gonyini. Oh. Na petrol. But ami kahle kahle ai va ri yena. Amrulu karhateka ka n'wina ka xona. Ah, mfundhisi. 1 2 3 a ku ndla xo karhi, 1 2 3 ku ndla xo karhi. Nge zama van'wana. Va zama na ku mi nyika xintirhwana. 1 2 3 ku ndla xin'wana. 1 2 3 mali yi tsutsumile. 1 2 3 mali ya ka swigangu. Se mi le ku ni pfukeni mfundhisi. Se mi le ku ni pfukeni mfundhisi. I'm drinking a coffee. Yeah. Cofelina, mo cofelina. I take a Mina TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. And no, hi ri mo pfumela. Mfundhisi, mina Facebook, TikTok or Twitter na. I have a Facebook. Yi vitaniwa yini Facebook ya n'wina? Ask. Pastor Nxavo wa Mfundhisi. Pastor Nxavo wa Mfundhisi i Facebook account. Exi ni mata ni rivaleni loko ni nghena ni fanele ni byeleni mani ta ma ti vona ti-spectacles leti ni nga ti mbala to vuya namuntlha to huma ka Spectacle Heart SA. Va kumeka ka Malamulele, Polokwane. Se to ndlela teto ti Ah, that's why ni kota ku hlaya. N'wi mi le ku tsandzekeni ka ku hlaya laniwani. Hi to ti nga ku ni pfuna ni nga kota ku hlaya, ni kota ku vona kahle. Oh, hi leta to kombana swa le kule. To kombana swa le ku, exi mi le ku swi ti vulavuleni kahle. Hambi loko mi lo telana to kombana. Mi fanele mi rhanga mi ya testiwa, mi hundza hi le ka ti. Hi le ka ti Ana ti lava to fana na tixiya. Ya, hi le chomi ya n'wina. Ahe bot. Ahe mjhani Bochavi. I fikile mjhani, vulavula na mfundhisi. Mjhani mfundhisi. Kona minjhani? Kona man. Ey, khensa ku twa rito ra n'wina man. Va nga ku voice leyi a yi khomba. A yi ndli yini? A yi fambi kahle. Yi ri ani a swi nga ku ti-drums. I voice ya right leyi musi Bochavi. I pastor. Sorry, emkhohlwa. I voice ya right, i voice ya right na swi twa. Hey pastor, loko mi nwa ngopfu tiya mi nge tlheli mi ti tsakamisela na. Nta ku Mi nga n'wi byeli, mi kupeni, mi nga n'wi byeli ku mi ta n'wi kupa, n'wi kupeni. Kuze i ri savage ra munika. A hi lwe pastor loko ri landza nsinya loko ri ku vona. Pastor a hi lwi no vutisa mi nge tlheli mi ti tsakamisela na. Ah. Oh, kuze khandziya nseve ku hi la ku vona n'hweti leyi taka. Kasi hi lwela yini? Kuze va ku lava vhiki kasi tumbele ndzhaka na yini. Mfundhisi, mi mfundhisi n'wini. Na msisi yaleyo onge hi Sunday school ya matomani. Mfundhisi. Ni ke ri xisikoko mi yi vona njhani msisi n'wina ni mbale xidloko? Ni ke ri xisikoko mara ku na msisi kwalaho. Ni ke ri xisikoko. A va hluvula xidloko. Hi vo hi swona. Hluvula. Hluvula xidloko hi vo hi swona. No bula sorry ku mi hembele pastor. A mi nga hembe leswi a mi nga vula. A ni Sunday school ya matomani. Hey pastor, se n'wina loko mi ri kerekeni mi wela hala ka Sunday school or kuze i lahleka kitchen, kuze i lahleka kitchen i fanela, kuze i lahleka kitchen i fanela khumbula ekhaya. Ni ri n'wina mi wela loko mi ri kerekeni mi wela hala ka Sunday school na? A mi weli ka Sunday school. Why? Mata i yena ni. Mina ni wela ka pastor. Sweswi mazuva a na ri ku mi chingeleni ne. A swi va mi ti tumbela. Ni wela Mfundhisi a nga chingeli vanhu. Na khana n'wana a chingeli vo sweswi. Ni lo karhala na mina. Ni kombe khongeleriwa ni nge se hume hi pastor. Ngo etwa ku etwa yini? La ntirho. Oh, a wu kha etwa leswiya swa van'wanyana wena. Tsipa mahlo. Touch screen. Screen, yeah. Enkompo wa Xikwembu xa matimba Zareta vunyamisava ni khongerisa ntirho ehenhla ka munhu lowani. Hi vito ra matimba ra Yesu Christ Nazareth. Father God the Holy Spirit. Amen. Amen. Mfundhisi swilo swa hela swa ha nandziha. Kombela mi hi tlangela ro kwalano lava mi valela hi marito lama mi nga tsundzuxaka vantshwa lavatsongo na lavakulu moya. A mi ku yini? A ni ku swilo swa hela swa ha nandziha. Oh, hi mane swa bote laha. A ni ku swilo swa hela swa ha nandziha. Mi famba pfuka mi ya tsala homework mundzuku leyi mi nga yi tsalangiki namuntlha. Kombela mi na homework. Homework ntirho kaya mfundhisi. Na swi tivi homework ntirho kaya na swi tivi. Mara hina a hi na homework. Swi kahle ku mi byela to suka. Mtweni mfundhisi. Loko mi nga swi tivi ku ri ku endlisiwa ku yini ku fana na n'wina vo ni chava xigili n'wina vo ni chava xikolo n'wina ta swi vona. Ya mi ta tshiveleriwa ndzilo mi ta swi vona. Pfukani mi tiva ni se tshama ni vo mhaka yo mi vava ku fana na leyi. Se swi boss ma va tivi? I yini na n'wina? Tshikani lavaya a hi vulavuleni na lava. Se swi boss i yini na n'wina? Hlamusela mi langutisela. I tichomi. A va ri kwala se swi mi nga ku yini ka vona ve le ku watcheni. Ya kwala ya kwala. Mi nga ku yini ka vona kha swi twa hi vanhu lava. Ta ku yini? I chomi ya n'wina mi la ku yi byela yini? Vulavulani. A ni to hi byela ku ri kwala va nga kona vosesi boso Xikwembu a xi va ngeteleli masiku ya ku hanya. Powerful. Sweswi va swi cinaku xi va ngetelela masiku ya ku hanya va hi cinela sweswi va hi tsakisaku. Se Xikwembu a xi va ngeteleli masiku ya ku hanya kwala va rhambiwa kona va hanya kahle a yi swo mi swi rhandza hinkwaswo leswi va swi cinaka. Se ti nghena kun'wanyana. No, hlamula lexi xivutiso mfundhisi. Mi swi rhandza hinkwaswo leswi va swi cinaka. A ni zangi ni ku ku na swi rhandza hinkwaswo. Mi zonda swihi? Yeah, hlamuleni. Mfundhisi hlamulani. No kumbe hlamulani mfundhisi wa mina. Vanhu va yingiseli n'wina laha. Phela a ni va cina nyana lebyiya bya team nghozi lebyiya bya team baponyana lebyiya byo cina mkhava lebyiya. Se mkhava mi yi lavi mfundhisi yi mi onhelile mkhava. Leswi hi swona leswi. Okay. A hi yini va ha tele lava. Mantsemisa hi ta va na vona ku fambeni ka ku nga va mundzuku ku nga va vhiki leri taka. Mirini ka vona. Mantsemisa is not my friend. Why? I don't know. But it's not my friend. Mi nga va tsundzuxa yini hambi va nga ri chomi ya n'wina? A na xitsundzuxo ka vona. With majoli lava mi nga vulavula hi vona. Swa leha. Maponyana mi nga n'wi tsundzuxa yini chomi ya n'wina na swi tivi? Swa leha. Swa mfundhisi. Kasi why se swa leha? Wa nga ku ma ha ri mfundhisi? Ai, leswi na vona. Loko kahle mageke. Gege ni le ku vuleni mavito ma vo straight. A yi nga hembi Dr. Sum. Ivo mi nga gegi vanhu lava mina. Swa ku gega ka n'wina a va na tinsimu ta swa mfundhisi. Mfundhisi. Mfundhisi a nga fundisekangi kahle. Mara i yena leyi maponyana va va teka nsati. Ya, naswona leswi a ni vuri mi le ku va pfuneni switsundzuxo swa kahle sweswo. Hi kombela va hi bela nghoma liya ya ku a ni mi loko mi kuma munhu mi ta xava xa n'wina na yena ne. Okay, futhi mara maybe ni va nga lava va mi tlangela tinghoma liya ya ku mi ta xava xa n'wina na yena. Then hi famba mina na n'wina. Mara hi khensi ku va mi tini laniwani va byeleni tinambara ta n'wina lava tsakelaka ku vulavula na n'wina. Lava tsakelaka ku mi xavela airtime a va scam hi ri lava tsakelaka. Masweswi wena xava yingisela mani. Lava tsakelaka rito leri na nkoka. Hayi lowu wena yini lava tsakelaka a va place a va mi pfuni. Thank you Maphele. Thank you Maphele. Na swi vona yi vuyeleli comment ya le ndzeni boheka ku yi tekela nhlokweni. Chavisa MC are the best next to the next level. Thank you so much. Mangta Philani. I don't know with this guy. A mi n'wi tivi Maphele. Mfundhisi. A hi n'wi tivi. Thoya valoyi ma n'wi tivi. Yee! Se nghene kula no n'wi tivi waloye. Eh, Maraji ma n'wi tivi. Mani? Maraji. A ni n'wi tivi. N'wi mi tiva mani kasi? Gabriel ma n'wi tivi. A ni n'wi tivi. Ah, mi mfundhisi. Tiva Mr. Maponyane. Ah, mi mfundhisi. Bibele leyi lo tala hi Maponyane ntsena liya. Ah, mi mfundhisi. Hi mfundhisi before data yi a yi ri njhani wine? A yi ri njhani wine? Mi ta ku nandziha mi ku hi wayeni yo va leya ku pfumala alcohol. Ah. Dipaledi. Hi kombela nghoma kwalani, hi kombela nghoma kwalani, hi kombela nghoma kwalani. Oh, va lava ku vula swin'wana, yi khateni nyana, yi khateni nyana. Ni ta xi xava, vulani leswi mi lavaka ku swi vula. Oho, hinkwenu mi khensa hosi yi mi katekisa n'wina mi ngo request. Hosi yi mi katekisa yi vi na n'wina. Inkomu. Ni va navela yini lava nga swikolweni? No, vulavulani hi ku lehisa hi ku se mi heta. Lava nga swikolweni, lava nga mintirhweni, ku gonya ka tipetirolo, ku ti-load shedding, swi khumbeni hinkwaswo sweswo. Ni ta vulavula hi ku lava nga le swikolweni ku pasa, lava nga le mintirhweni, ku tirha, ku hola. Phela van'wanyana va tirhisiwa va nga holi. Lava nga le kun'wana, lava nga le tikontirakeni ta petrol, lava tikeriwaka mahola hi ra Jesu. Amen. Bye bye. A hi pfaleni hi xikhongelo. Khongelani hi ku lehisa sweswi ivi hi ta ku vona. No, because mo pfala. A fanele mi khongela. Mifundhisi mo pfala sweswi. Mana mina hluphiwo. A mi hluphiwi, mi tele swona la. No tlanga mi telanga swona, mo hi twela vusiwana. Enkomu va Xikwembu xa matimba Zareta n'wina misava in the mind of Jesus name se Christ. Hi khongerisa lava lava mitirho lava dyondzeke ku pasa hinkwavo ka vona lava tirhekeke. Inkomu va Xikwembu xa matimba Zareta no ri Xikwembu engeteleli masiku ya ku hanya hinkwavo. In the mind of Jesus name se Christ. La ku nga vana va wena u ta va na vona hi la ku nga heriki Xikwembu xa matimba. Amen. Xikhongelo xa n'wina xikhomeni. Mina ri mi ta khongelisa na mina mi vula n'wina. Ni nga hava ku sati ni nkuma. Khongelisa na Chavi wa ha sata nkuma. Khongelisa na Maponyana wa ha sata nkuma. Khongelisa na buti wa mina a nga manager wa mina wa ha sata nkuma. Na hi sati manager. So I just asked you before we talked. Oh, okay, before we talked. Hey, before you vulavula. Before ni vulavula ni mutini. More shame ivi thank you ladies and gentlemen. Hi ngheninyana late mara hi voni mi hi seketela. And thank you so much. God bless you. Xikwembu xi mi katekisa. Ha swi tiva ku vo tala mi byela vanhu lava va share video leyi ku yi nghene late swa endla van'wani va swi teki kahle. Yeah, mina sharani video leyi, sharani. Va makhelwani sherani mi tshivela ndzilo wa evhangeli emindyangwini. Mi hlanganyeta wu pfurha ku fana na loko mi kha mi bya ku tala vuswa byi nge vupfi byi nge tlhovi i nga hlanganyetelangi. I fane i ndleni i hlanganyeta. A ni ku fane ku huma ndzilo. A yi tshami kha yi pfurhetele. Khoma xipano xa bakiti. Hlanganyeta epfurhetela u ta kota ku leni ku pfurha. Hlanganyeta. U ta wa pfurha ndzilo. Wa pfurha ndzilo wa evhangeli. Bye bye. Ra mi ro mi borha risimu. A hi hlaveleni leri. Hlanganyeta. Wa pfurha ndzilo. Mfundhisi. Hlanganyeta. Hlanganyeta. Hunyi leti u nga na tona. Hlanganyeta. Duku matlhari wala lava mina. Tshovelela. Tipilani ta wala lava mina. Tipilani. Vele. Timbilani ta vona lava mina. Hangalasa, hangalasa. Mikenke ya vona lava mina. Hangalasa, hangalasa. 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 Ni ku xurhi n'wana mama, ku rhandza ka Xikwembu ku endlekile. A ni hembi n'wana mama. A va fambi khensi va va wa Bye bye, bye bye, bye bye. N'we mi ngo vulavula na mina ko va good luck. Lavan'wanyani bye bye, I'm sorry. Bye bye. Hayi, misisi yo basa. Ah, risimu ra kona. Mara ni nga xi Mfundhisi vona mi khensa ka leswi mi nga endla. A ri tlangeni khani ni vulavula na mfundhisi conversation. Khensi number ya wena. Ne? Term two am kuma ti-report na vona loko mi kuma ti-report u mi byela ku swilo swi fambe njhani u va fanele va hi twana boy va na serious swinene hi xikolo eish problem swa ha twalala vanhu va na serious. Okay, thank you ladies and gentlemen. Ho lava ku ta ku 1K hi kota ku finisha video hi kombe mi va mi kha mi huma hi ndlela yaleyo taniya. Hambi swo ka swi nga olovi keep on vutisa hina swivutiso se uboti kurhula no buti maponyana vutisa un'wana na un'wana loko swilo swi ku tsana loko u nyiketa homework vutisa kaya. Swin'wana lana sorry swin'wana na mathicara u ma vutisa ku leswi mhani ni swi twisisi vanhu va ku vulavula ku biha va ku tshika xikolo tani.